Simungakhulupirire lero amalawi tasimba lokomatu pamene apolisi atulutsa mndandanda wa mayina a anthu amene anachita chipongwe ndi kupha mayi Dr. Victoria Bobe amene anali dotolo wamkulu wa pa chipatala cha Kamuzu Central. Mayina awatu akuoneka kuti ambiri mwa iwo ndi akonkuno ku Malawi ndipo mmodzi ndi wa dziko lija la Mozambique. Ndipo boma kudzera ku bungwe lija la mche latulutsatu ndondomeko yonena kuti ana athu amene tili nawo m'makomomo amene anachita bwino mayeso a form 4 achite apply itu kudzera pa foni za technology izi. Tatiye ntionere popeza nkhanizi timabweresera ino kuti mudziwe dongosolo ndi ndondomeko imene mwana wanuyo kapena wane bawo angapangire kuti achite apply. Komanso tu anthu ena akuoneka ngati kuti sakufuna kusamala katundu wa boma amene boma likubweretsa. Mwachitsanzo mkulu wina akubweretsa katundu kuchokera kunja ku United States amene akumabwera mzipatala wadandaulatu ndi chidwi chimene chikusowekera kwa Amalawi kuti katundu wotereyi asamalidwe, ndipo wapempha Amalawi akufuna kwabwino kuti achite zimenezo. Tatiye ntionere nkhanizi ndi zina, musayera panga like, comment komanso subscribe. Tikhale limodzi. Apolisi amanga anthu asanu ndi mmodzi omwe akuganizira kuti anapha mphunzitsi wa ku Kamuzu University of Health Sciences KUHES Dr. Victoria Bobe mu mzinda wa Blantyre. Mneneri wa polisi mdziko muno Lazarus Chakwera wati anthuwa avomera kuti anatenga gawo pakuphedwa kwa dotoloyi. Iwo ati mwa anthuwa mmodzi ndi wa polisi wobuma wa mdziko la Mozambique Rafael Msalanyamamano, enawo ndi a Isa Ali mudzi mwa Mwachembo ku Mangochi, Santos Chamamba ndi a Maxo Elia mboma la Nsanje, a Charles Chikafa aku Blantyre komanso a Peter Chimenya mboma la Chiradzulu. Apolisi ati akupitiriza ndi kafukufuku pofuna kugwira anthu ena awiri komanso kupeza mfuti imene inagwiritsidwa ntchito pa chiwembuchi imene akuganizira kuti ili ku Mozambique. Ndipo lero ku mawaku apolisi anatengera anthuwa kumalo komwe akuganiziridwa kuti adapalamula mlandu ku nyumba ya Dr. Bobe ku Chigumula. Bungwe loona za maphunziro apamwamba la National Council for Higher Education CHE lati kukhazikitsidwa kwa ndondomeko yofunsira malo a university zaboma kudzera pa internet kwathandiza ophunzira ambiri kupeza mwayi kusiyana ndi kale pomwe amayenera kutumiza kalata. George Kalungwe ndi zambiri. Polankhula utatha msonkhano odziwitsa ena mwa ophunzira omwe angafune malo ku university zaboma mdziko lino omwe unachitika pa sukulu ya St. Marcelin Champanya Community Day Secondary School mboma la Dedza, Dr. Phiri anati kukhazikitsa kwa ndondomekoyi kwapitanso patsogolo potsatira kubwera kwa aphunzitsi omwe akugwira ntchito yothandiza ophunzira omwe afuna kupempha malo ku university kudzera pa kompyuta ndi foni za m'manja zamakono m'madera omwe ophunzirawo akukhala. Kale anamaliza ntchito choka ku Mzimba kubwera ku Nche kudzangopereka fomu. Ana ena anapeza kuti chifukwa cha mafomu omwewo anthu ena achipongwe amabera apeza kuti anthu apereka mafomu ndi ndalama kwa munthu kamwina ongoyendetsa ka minibus kachani munthu chosadzapereka mafomu kupeza kuti ana kuti akhoza mapoints abwino osapangidwa select. So izizi zikuthandiza kuti tadula ndithu upangiri osakhala bwino wambirimbiri. Achimwemwe Phambala omwe ndi mmodzi wa aphunzitsi pa sukulu ya Champanya komanso mmodzi wa aphunzitsi 193 omwe akuthandiza ophunzira m'madera kufunsira malo ku university kudzera pa ndondomeko ya kompyuta wati njirayi yathandizanso kuchepetsa ndalama zomwe ophunzira amaononga kamba kuti poyamba amene yakulemba kalata zofunsira malo kenaka nkukazitula ku bungwe la CHE zomwe akuti zimonongetsa ndalama. Ndiyatachita introduce online application process inatichepesera ntchito. Inatichepesera makosti kupita ku CHE ukagwira ntchito ukapereka zimene ndi ndalama zimafuna ndalama komanso anaambira amakanika kuchita apply ena amanena kuti kwathu kulibe zipangizo zoti titha kuprintira zimene zicha kwathu ndi zifukwa zimenezo ndizomwe tikuona kuti process iyi ya online inatiphwekesera ntchito kwambiri and siti kumakumana ndi mavuto ochuluka. Malo mwa Zodiac ndine George Kalungwe.
Bungwe la zachifundo la Patriots Malawi lapempha Amalawi onse kuti azitenga udindo wothandiza ndi kutukula ntchito zosiyanasiyana mdziko lino posayembekezera kulandira ndalama iliyonse. Mmodzi mwa akuluakulu ku bungweli Chris Kang'ombe ndiye wanena izi dzulo ku Lilongwe pomwe bungweli limapereka thandizo la zipangizo za umoyo zosiyanasiyana ku chipatala cha Kamuzu Central. John Paul Kayuni ali ndi nkhani yonse. Gulu la zachifundo la Patriots Malawi likupitiriza ndi ntchito yopereka zipangizo za chipatala ku zipatala zosiyanasiyana mdziko lino. Lachiwiri, gulu labweretsa galimoto yonyamula katundu yodzadza ndi zipangizo zosiyanasiyana za chipatala ku chipatala cha Kamuzu Central ku Lilongwe. Polankhula pamwambo wopereka zipangizozi, woyimira Patriots Malawi a Chris Kang'ombe wadandaula ndi khalidwe la anthu ena omwe akuti sasamalira katundu wa boma, zomwe akuti zikuchititsa katundu ambiri kuonongeka ndi kubwezeretsa chitukuko mbuyo. Iwo alimbikitsa Amalawi onse kuti adzitenga katundu wa boma ngati wawo ndi kuonetsetsa kuti akusamalidwa bwino. Kuno ku Malawi tikanena kuti chinthu cha boma chimakhala ngati chopanda mwini wake, tisakaza, tichiononga, kapena kuchibedwa ife osasamalira. Koma katundu ameneyu waperekedwa kwa Amalawi amene adzibwera pa chipatala pano peza chithandizo cha chipatala. So Amalawi eni wake tikhale tcheru kuona kuti katundu wathu akugwira ntchito bwino. Polankhula pomwe amalandira zipangizozo, mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central Dr. Amos Msekandiwana wathokoza Patriots Malawi chifukwa cha thandizolo ndipo watsimikizira anthu kuti chipatala cha Kamuzu Central chisamalira bwino katunduyo ndi kugwiritsa ntchito moyenera pothandiza odwala. Ine mavuto ambiri osomanga makosoweka kwa equipment bizina zotero. Koma katundu ameneyo ndimafuna ndauze mtundu wa Malawi kuti katundu ameneyo waperekedwa ku mtundu wa Malawi. And ine ngati director general wa chipatala ntchito yanga ndikuonetsetsa kuti katundu ameneyo asamalidwe. Ndipo ndili ndi timu ya anthu amene makugwira nawo ntchito amene amasamalira chipatala amene mukuchionera. Komanso amasamalira equipment ya muchipatala kuti isayende miyendo isatuluke. Komanso kuti ngakhale ikukhala isachite kupanga kusokonekera moti sitingagwiritse ntchito. So ife ngati apa Kamuzu Central Hospital ndofuna tikuwuzeni kuti komanso tikuwuze mtundu wa Malawi kuti katundu amene timusamalira. Zipangizo za chipatalazi zachokera ku mabungwe osiyanasiyana a zachifundo ochokera ku United States of America. Ndine John Paul Kayuni. Ngati mbali modzi ya ntchito zake zachifundo, kampani ya Anthu Innovation Engineering yakonza ena mwa mabedi onongeka pa chipatala cha Area 25 Community Hospital mu mzinda wa Lilongwe, chomwe chimafikira anthu pafupi 200,000. Achifuniro Cynthia Matope, mneneri wa kampani, wauza Zodiac kuti kampani yawo yagwira ntchitoyi itawunika za mavuto omwe odwala akhala akumana nawo kamba kakuchepa kwa mabedi olongosoka. Chisomo Chingwalo ali ndi ripoti. Kampani ya Anthu Innovation Engineering yakonza mabedi onongeka pa chipatala cha Area 25 Community ngati mbali imodzi yochepetsa mavuto omwe odwala amakumana nawo. Mneneri wa kampani achifuniro Cynthia Matope wati ganizoli ladza ataona vutoli ndipo ati agwiritsa ntchito ndalama zokwana 2 miliyoni kwacha pa ntchito yonse. Tinachiona chofunikira kuti tibwere kuno ku Area 25 tizakonze mabedi osiyanasiyana omwe anali ongokhala. Tinaona zoti munyengo inoyi anthu ambiri akumabwera ku chipatala kumasewa mabedi ogona. Tinaona kuti nchothekera ifeyo tili ndi kuthekera kuti titha kubwera kuzakonza mabediwa kuti anthuwa apeze malo ogona. Ndipo pokonza tinayizira njira za TIG and MIG welding kuti tikwaniritse ntchito yathu. Mmodzi mwa ogwira ntchito pa chipatalachi Abaton Saiwala ayamikira kampani pa ntchito yomwe yagwira ponena kuti yafika mu nthawi yomwe chipatalachi chikufunikira thandizo magawo osiyanasiyana kuphatikiza kuchepa kwa zipangizo zogwiritsira ntchito. Ntchito imene tayiyandira ndi manja awiri. Ntchito imene ndiyofunikira kwambiri kwa yoti mukhoza kuona kuti mabedi kapena zipangizo zina m'chipatala zimathopezeka kuti zaonongeka kuti tikonze zimene zimatenga nthawi. Nde ntchito imeneyi tikaona ndi mashini amene akugwiritsa ntchito ali ndi luso lowotcherera zitsulo zina zoti zimene zimavuta pakuwotcherera mashini amene onse amene timaziwawo. Chipatala cha Area 25 Community chimafikira anthu oposera 200,000. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Banki ya NBS yati mabanki akuyenera kuyika chidwi pa ntchito yothandiza ochita malonda ang'onoang'ono
ponena kuti ochita malonda oterewa ndi gwero lokweza chuma cha dziko lino. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki Shadrack Chikusiro ayankhula izi usiku wa Lachiwiri pamene amakumana ndi makasitomala awo ku Mzuzu.